Biyag Di Tao. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. At di man nanti gayam yo amang kablaaw ken mangisagot kada kayo iti kabarbaro man nga episode iti drama abiyag ti tao. Ngam sakbay na makablawang pa ni Riopa Michael, Elena Alcantara, Hilda Suliman dita Cagayan, kan Uligo family dita Balawan La Union from Elena Uligo. Kaya titayin tayo nga dendenggan ti episode 362. Dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Nalpasan ter aramida, Clara anak ko. Anyang aminan ti kunam nga ibagam kanya. Umakar ti gayem ko iti may sa pribado apagadalan dito'y lugar tayo, nanang. Kat? Kaya't kumati agadal iti pribado apagadalan. High school ka pa'y laeng matanak ko. Kat adamot high school ijay, nanang. Kaya't kumati umakar iti private. O sige, no kasta ti kayat mo. Si kangarod ti masurot, anak ko. Ay, agyaman nak, nanang. Ay na, naimbag ka pa'y. Mawatan nak. Ngamno ni tatang. Kontraan na ti amin na kayat ko. Kontrabida talaga. Mangtad ka iti kwarta, Benson, lakay. Ano nung ti kwarta bakit? Usaran ni Lyra. Umakar ngamin iti pribado apagadalan. Iso ti kayat na. Anya? Kahit imanugot ka matadagos. Iso nga rod mo ti kayat na, lakay. Suportaran talatan. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Dahita ti jacket ken ka bakit? Ano anya timbaga dyan anak mo? Tungpalo madagos. Awanan ti ado pa'y asao. Mangtad kakit din. Saan abali ta para iti anak ta ter aramida? Agdisdesisyon ka, siksi ka. Inton sumaruno, pakaamuan nakmata, nga umuna, tapagsaritaan tapay anaimbag. No jackpot gantikid daw na. Awan amangan no gumura kadata, dadakkel na. Papanam ngay, mare. Adaman ilakad ko a papeles, Marisali. Papeles? Ni, para itian niya day tangay. Agabroad kan samutan. Saan, Mare? Para iji pagadalan a pagakaran ti anak ko. No kasta. Umakar ni Lyra iti pagadalan, mare. Un, Mare. Ni, apay mat ngay. Isumat ti kayat na. Jak kayat apaayan ti anak ko. Taamangan nuguraan da kami, adadakkel na. Rabin, gumawan pa naluto ang makan. Kasangsangpot ko laang, aginanaak labiit. Sa dino tayo ni Layraya. Ada siguro iti silad na Apay ngamin at di mo ipaon ngagluto. Nabannog ti anak mo. Ado kano ti inaramid da iti pagadalan. Kahit saanan nga aggunay dito'y balay. Ultimo agluto ka naglaba, dinam mo. Kita ang nagiti anak ni Kumari Masali. Oray kasangsangpot da naggapo iti pagadalan. Tumulong dalat tang agtrabaho iti balay da. Aday ta ka manen, lakay. Ikumparam manen ti anak ta iti sabali a tao. Pudnumot ngamin. Panpanuyam tumot ngamin ti anak ta. Iso akas jay. Ala, huston. Agulimakan. Di ka madanagan. Tamang panunutak iti pamuspusan. Tapno saan ta pag-apaan day ta pa nagluto dito'y balay. Naimbaglaangan tanadanon kayo dito'y balay yun, Nana Rosita. Apay, balasang ko, at damasapol mo. Agsapsapulak ngamin iti babaunan, Nana. Amangan numayat kayo. Ha? Anyat maaramid aya. Agluto, agdalos, ken aglabanaang, Nana. Day talaang gayam. Mayat kayo, Nana? Jak ngamin masango nga aramidan dagita. Uray agi stay out kayo latan. Mangrugi kayo iti alas 6 iti agsapa. Tadjay pa nagluto yu iti pagarmusaran ti anak ko ama pa nag-eskwela. Ken uray agawid kayo to ti alas 4. Wano alas 5 iti malam. O sige, mayatak. Basta mayat ba't ti sweldo? Ayun anana, no sweldo ti pagsasaritaan. Awan ti parikot iti dayta. Kaano nga rod amang rugi Inton bigat matla ang nana. Urayan kayon ton ijay balay, anya.
Naimbag abigat mo, Benson Barok. Nay, na kayo matgayam nana. Nasapa kayo nga imalatiw dito balaya. Napatigsakit dito gagarayo. Umunag kayo nana. Agyamanak, Barok. Siyaktiin nala ni bakit mo ababaunan niyo. Ha? Babaw na eh. Di na ka din adakamatkan ka. Nay, awan mo timagbagala akas tanana. Kasta aya. Nay, nagluto kan samutan. Karaman iti trabaho tagluto. Wala, nakaluto ako nana. Tawan mo titado mga agluto kat masapak ama pa niti trabaho. Ay, ala, sana bali Barok. Siyakton no sumarunaw. Anya kamatan Maricel? Apay man nakasta ti tono ti boses mo si Benson. Apay di mo imbagbaga kanyak anangala ka iti babaw na dito'y balay. Nalipatak lang nga imbaga. Talaga anangala akon iti babaunan. Tapno awan pagapaan ta. Tani, diya nga rod masango ti agluto kan aglaban no daduma. Ay na bakit? Imbis nga isurum di anak tang agluto ka naglaba. Saan mat? Ispoiled mat ngamin una yan. Kasano o makasuro no kastala? Ubing pay ni Lyra lakay. Anya nga rod tinamnamaam kan kwa na. May mayat matlaang no ti panagadal na laang ti pamaysana. 15 nan bakit? Rumbang la amasuro nan dagiti trabaho. Nagsimple a trabaho, ngumawan pa amo ng aramidan. Ay na, may mayat matlaang no adda ti babaunan lakay. Ay, nukasta ka na yun. Saan ka makatulong iti anak mo? Amangan no si kapay ti mangisagmak iti anak mo iti kastangar aramidan. Di ka man nagsao iti kasta si Benson. Mangisagmak asasawam mo. Overthinking kalaunay ngamin. Iso at tila ibagbagam. Aramidak ti kabailak para iti anak ta. Tapno saan amaya dayo tirik na nakadata. Anya amang iturong iti kamali adalan mat asasawam dita. No awan na saya at nga ibagam, aguli makalatan. Masansan ka no, ti apayo kinilakay mo anak ko. Apay, nagpulong mananday di Benson kada kayo tatang. Diyak pa'y nakasarita ni Benson. Ti karubayo tinakadamagak. Diyo amo ti ugali day di Benson tatang. Apay, kabkabilan na kaya. Saan mat kat di? Ngamkas lati kayat na kat agrigat kami iti anak na. Kasanumit, alay bagam ti kasta anak ko. Idi manugutak nga umakar ni Lyra iti pribado a pagadalan. Nagadu asa una. Idi nangalak iti babaunan tapno adda agluto, agdalos ken aglaba, kinuntra namanen. Gastos mo't ngamin dararami naman ako. Panunutom ka de. No iti pampubliko a pagadalan ti pagadalan ni Lyra. Makatipid kayo. Sa maysa, sanyo kasapulan ti katulong. Pagtitinulungan nyo at maaramid ito nagtipagtaangan nyo. Tapno makatipid kayo. Nalakati ag saungam narigat ti mga ramid, tatang. May mayat laktan no adda babaunan. Parikot yun to ti pangalaan nyo iti paswilduyo ah. No saan akayat ni Benson ti tumulong? Kisayak jay savings me, tatang. Anya? Nana, kanayon kay samutan itayan da Maricel. Wen atay nala nakababaunan sale. Babaunan? No kasta? Nangaladagayam iti babaunan da? Wen tadi nakanumot masangot agluto. Aglabakan agdalos. Kat nilayrangay nga anak da nana. Balasang matanday jay. Adda di tabalay da. Agkulkulong mo't iti silid na. Sa larumwar numabisin wano agdigos. Ay, amuyo nana. Nadlaw ko man. Pampanoy-nuyan ni Maricel di anak na. Di nansama ngamin kayat na maisuro iti trabaho. Jak amu balasang ko. Nanang, kayat kumati maadan iti nginginaan a cellphone. Tekas la cellphone di ka iskwilaak. Kastoy man kitaan nyo dito'y ladawan. Ay naanak ko, kaano la ang idiginatang tayo ti cellphone mo? Blurred mo ti camera na.
Saan napintas ti quality ti camera na? Kastoy a cellphone ti kayat ko, nanang. Anya? Ala, siyak ti makaam mo. Igatangan ka, anak ko. Ay, agyaman ako, nay, nanang. The best ka talaga. Anya man hindi ito naka-eco bag nga nyawid mo ba kahit? Saan aparakan ka daytoy, Benson? Para ijay anak na. Baro a cellphone na. Manen, kabarbaro pa ila tayo cellphone na. Gimatang ka manen. Di bali tadamat savings tayo. Kan agsusweldo tamat. Ay na, saan tayong agururnong para iti kakastala nga banag ba kahit? Panunutom kumamot ti bannog ta Ulitak manan para iti anak ta daytoy nga aramitak. Saan para iti bagik? Saan saya ti kasta nga aramidam? Saan aga puta kinid daw na? Itid mo adagosan? Saan akasta ti husto pa ng padakkel iti anak? Amom Benson, awan pa'y napuutak nga inayunan na. Kontrabida ka akanayon. Pasat ti panangipatag ko daytoy iti anak na. Ti kayat ko, naragsak akanayon. Sana nasaya ti kasta nga aramida manak ko. Agtipid ka kumamot Kasta ka na yun ti ibagbagayo matatang. Naimbagpay ni nanang. No adadawatag, itid na adagos. Saan nakaskada kayo? Jakla kayat amairwam ka anak ko. Si kanto ti nakakaasi. Kasano ko maan nakakaasiak? Naragsakakit di ata maitid amin na kayat ko. Numaamuan ni lulom dayta. Sigurado abagbagan na kaday jay. Asino nga min tinag ko na nga gipulong kayo manan? Saan nga amin abanag kat pakibiyangan nyo? Sige, panawan kayon tadapay papanak. Sabado ita anak ko. Sa di naman ti papanam. Kadwak dagiti gagayim ko. Nagpakada akon kanina ng itay kat pinalubusan nak. Narigat ang mapagbagan ti anak ta. Gapu iti kastangar aramidam. Apay asyak ti pabasulam, no saan akayat ni Lyra ti dumagkan ka. Kasano? Kat itid mo mat amin adawatan na. Nga oray saan mat unay nga importante. Saan asyak ti pabasulam, Benson? Tabagim ti pabasulam. Kontrabida kan tumat akanayon. Saan ko akontrahan tar aramidam bakit? No amo kapagsayaatan ti anak ta. Pangasim, Benson, di nakrengrengan. Panagkunam ka di. Kat nasaya ti kasta pa ng padakkel mo, iti anak ta. Nan, mangtad kakit di iti kwarta ta ang sweldo manen ni Nana Rosita inton biga. Pasensya ka, Maricel. Ngam saan akong nagtrabaho dito'y balayaw inton umay abulan. Apay ngay nana. Nabayag ako nagtrabaho kada kayo. Bakit ako? Jakun ka ba ulan nagtrabaho? Okay, saan kay alapdan no kasta ti plano yo? Pagyaman maawatan nak. Di kay madanagan. Tumulong ak ngagsapol iti kasukat ko. Sana nana. Siya kun ti makaamo no may papan iti day tabanag. Anya ti masapol mo, Benson, anak ko. Tatang, agparikutak nga rudan. Anya ta pasama kaya? Talaga anaya dayon trik na ti apuko yung kanyang tatang. Sipod high school, aging gaita kuleyo. Spoiled iti nana. Di na amo ti tumulong iti trabaho iti balay. Di na amo tagtipid. Kan kaslay matap kanyak nga amana. Wana, takanunungan mo ti nana ti kastang arabid na. Ipagarup siguro ta asawam. Apagimbagan ti anak yaw ti kastang aramidan na. Di na mapanunot. Nga manghano iso ti pakaisagmakan ti anak yaw no dumteng total daw. Tulungan da ko matatang. Kasarita yung man ni Maricel. Barang dengganda kayo. Kumusta ka? Lyra, apok? Nasaya at latamat, lolo. Ay, ninanang latati kasarita yun Tadapay atin darak a birthday party. Nakaumay ka mo, tatang.
Manang, na kayon ti makamu ang makisarita ken ni Lolo. Amangan numalada wakiti papanak. Sige, mapanakon. Agan-anad ka, anak ko. Ada ka di ibagayo, tatang. Anak ko, papakas jay ti kawas ti anak ko mo. Makikita ti tiyan na. Tatang, kas ti uso ita. Apay ka di. Ay, balasang ti anak mo, Marisel. Isurum ko ma, ito husto adalan. Kat kastamot tar aramidak, tatang. Anya ti panagkunayo aya. Ipalubos ko ayamot ang maisagmak ti anak ko. No kanayon mo akong sinsyen ti anak mo. Ang mga numayaw awan to. Sana da ka sa pagbagaam. Sana nga amin nakidawon na ka itid mo. Nga oresaan mo't nga importante. Ti priority ita kat ti pagragsakan ti anak ko, tatang. Diyak kayat aguraan nak akas iti amana. Bidot ti kastawagas mo anak ko. Saan a panangisakit? Ken panangipatag iti anak mo ti kasta. Panangispoil ti kasta nga aramida manak ko. Sa dino tayo tanak ta bakit? Awan pa'y text na. Sigurado asaan pa'y analpas ti birthday party nga inatendaran na. Kat no ramiin. Ay nasaanin nga ubing di anak ta. Kasano? Nadadaka sa mapasama ken ko na. Ay na, yan dadayong kumakapo. Adday ta ka manen ako nak. Ag-overthink ka man nga minin. Adda panunot ni anak ta. Awan ka diti panagtalik mo kan ko na. Pinalubusan pa'y lang amin. Anya nga rod ti kayat mo. Ipupuk ta ti anak ta dito'y balay. Sana kasta ti kayat ko asawan. Istrikto am kumamot no may papaniti ka kasta banag. Nang run agad di mo makitkita no anya tar aramida na ijay. Di mo ammo, nupod no a birthday party tinapananawan no anya. Ay nalakay, agawid to kadilat na. Negatibo la akanayon ti adda iti panunot mo. Apay nga itakala ang nagawid, Lyra. Alas 6 ni Tagsaba. Sa dino tinagturuga mi darabi. Iti ayan ti gayem ko, tatang. At damot ti balay mo apagawidam. Didak man sermonan tanapuyatak. Ang mga noon niya pa'y ti maisawang ko kada kayo. Pagsaya atam ti pampanunutek. Pagsayaatan? Wow! Kaano pa imot? Kitno ka na yun na kontraan yung dagiti aramidan ni Nanang para kanya. Gaputadyak kayat asabali at dalan ti maturong mo. Anyaman day tanaya, Benson. Kasarita yung man ni tatang Nanang. Kaya't kung tagi na makaturturog akon. Mala, ingka maturugan anak ko. Wen Nanang. Apay manen aya nga ungtam ti anak ta. Damdama ka kilang, nagturugan na idirabi. Agromin ti kastar aramidan na. Agawid no kay kayat na. Paset ti biyag ti balasang ti kasta lakay. Di mo istriktuan ti anak ta. Tamangan no grebelde. Bakit? Ayan ni Lyra. Aday jeban nyo. Ape asan manen asimra? Manon nga aldaw tilangan na Ha? Anya ti mapaspasama kita anak ta. Apay nga agbakbakwa. Diyak mo Mala, tamapanak man iti ayan na. Anya ti kayat asawan ti pregnancy test anakitak iti basuraan anak ko. Pagkawanan dak kumananang. Masikugak. Anyat inararamid mon. Kasano nga rudin ti panagadal mo ita? May sa atawon laengen kat makalpas kan iti kolegyo. Nailaw anak Nanang. Anyan to laengen ti panunutan dagiti tattao. Dagiti kaaruba. Dagiti kakabagyan tayo. Sorry talaga. Hidya ka mo no anya tinagkuranga. Taapay anaaramid mo ti kasta. Sigurado asyak ti pabasulan ti amam. Iti kasta nagtungpalam. Basol mo, no apay kasta tinapasama kita anak ta Marisel. Natangkan nga min ti ulong. Apay ngay asyak ti pabasulam. Kaput akong sintidor ka nga ina. Kamali ti wagas mo amang padakkali ti anak ta.
Anya nga ita, naisagmak lakit garudan. Awan ti sabali a pinanunot ko, no di ti pagsayatan na. Kentam no makaturpos iti panagadal na. Sipod pa'y ubing ni Lyra. Itad mo amin adawatan na. Uray na minsan, jak pulos nang nag-abinagbagaam ti anak ta. Wan akanayon ti sungbat mo, tunggal adda ti ibagana. No kontrahin ka, agungad ka. Sa ita, ibagam nga awan ti basol mo. Jak nagayatan ti kastoy anapasama kiti anak ta. Sana pulos, Benson. No di mngag ka kumakanyak, saan kumaana pa samak ti kastoy? Awanan! Nailaw-anan ti anak ta. Anya ngay, kat agungat kayo mat no adda ti bagak. Siyak akanayon ti kamali iti imatang nyo. Ita, sika ti pabasulan dagiti tao. Kanayo muntumad nga ungtan ni Benson, nukas jay abagbagan na ka. Tata, Saan ngamin anasayaat? Ano anya ti kidawon ti anak mo? Itad mo matadagos. Di uray man nagsakit tinakam ni Lyra. No sana mapatganti kayat na. Tinapatag, maya dayo iti mabalin apa ka isagmakan na anak ko. nagbidutak tatang. Husto ti asawak. Bidot ti wagas ko anang padakal iti anak ko. Sakbay nga plano ka nga may anak, kasaritam pa'y ati asawam. Pagsaritaan nyo nga umuna, noan niya ti rumba nga maramid. Sakbay nga agiwayat ka iti adang. Di ka agdesisyon, asiksikalang. Agtinulong kayo nga agasawa para iti masakbayan ti pamilyayo. Itata nakapas ngay ka nanak ko. Anya ti planom. Ituloy ko ti ag-eskwela, nanang. Saanan? Tamangan no masayang manin ti gastos. Makiasawa ka langan. Intarayan na kung tinakasikog kanyak. Isu nga awanan namnama ama ornos pa iti amin kada kami, tatang. Lakay. Ikanta ko mapa iti may sa agundaway ti anak na. Siyak ti mga awir iti apukot na. May karinalakit di atinan ulitan tinaramid na. Kan manipod ita, siya kon ti matungpal dito'y balay. Ha? No kayat mo ta agadalmanan, Lyra, tungpalam amin akayat ko. Suruwam tagtrabaho dito'y balay, nang runa kat addan anak mo. Uwan, tatang. Ikarik. Sana pa nang ipatag ti panang spoiled iti anak. No patpatgam ti anak mo tubngaram iti madi nga aramid na, tapno sana sumyasi iti husto adalan na. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, Diyos tagngina iti tunggal maysa.